Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristoni ta khuktai bu khuksong. Pilana ang kathang kaplay kaitono hambay maruo ano o zora kaham remani bagi. Tinini oktisal ni reading rokno fadi kisa diawi na lainay. Pentecost koktisal paimani tini next Sunday hekaba next koktisal tini motha chungno muito clairo katham sa kathar kaitor no alpha sajla taifola kathar no. Tinini reading rogo jeng a kathamsa kathar bahaike samungklai abo jeng tini nugui manai. Kristoni ta kubukurok abo ni bega angrokno koyo puilani simi paithak jora kharoi norokno nai tongnani bagi. Tinini puila porimano fadi jeng diawi nailewana. Lamrwma chapter 34 chairni simi soy 8 ni simi 9. Oro jeng porikanugo phung aidrobo ke Musi bachaui Sinai hathái-o Subraiyung dagima kasa bo a holong lapnwino bo delangka. Subraiyung Musi no dagika a Sinai hathái-o fainani bagi. Musi je Kaitor bai sajakma haino o holong lapnwino tlangai a Sinai hathái-o thangka. Subraiyung chumui-o ke phai bono hai hwnwi sayaka. Tamni saka ang Subraiyung hamjaknai tei khairoknai Kaitor tei jolina keler hamjak mungbai kuplung tei kok naruknai. Musini ganao ke chumui dolasa kobol phaika tei ajagao Subraiyung bini ganao ke bacha phaika nei chuno o Bible saw. Bini ganao bacha phai bo hai ni saka Kaitor bo sak no address khaika mane bo bini sak no sinimung rekha sabono Musi no a sinimung tamo ang Subraiyung hamjaknai tei khairoknai Kaitor tei jolina keler hamjak mungbai kuplung tei kok naruknai. Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kriston ta kubukurok o puila poribawo chungno muito khlairena nayoje Kaitor Musi bai malaika bono apa bo belai ke hamjak ma kuplung chungno belai ke hamjago bo chungno belai ke hamjago tei bo saka bo hamjak ma kuplung Kaitor tei khairoknai Kaitor bo bono poito khainai bono rukthanai borokno bodoi jolia nei bo saka tei bo saka ang engkha kok naruknai. Ani Kristen ta kubukrok chini Kaitor engkha kok naruknai. Chini apa engkha kok naruknai bo phola katharnai ingke phola katharnai bonono muthangnai ingke bonono muthangnai bonono fyoknai ingke bonono fyoknai because bo kok naruko tai bo chungno belai ke hamjako tai ro Musi tam saka Kaitor no bo haini saka o Kaitor chini joto chaya rokno nang nakarjadi chini joto sumsok rokno nang nakarjadi tai bo haini saka Subraiyung Kaitor nini borok ani kok kuskhanaya aboni bagi nang sakbai thang ani logyo phaidi nang chungbai tongdi nei bo Kaitor no request khlaika. Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristen ta kubukrok Musi bo haine saka chini sumsok rokno nakarjadi chini joto chaya rokno nang nakarjadi tai nang chini logyo mang phai tong phaidi nei bo request khlaika. Tabok ang norokno oro kaisa wansuk murunani muchungo nini bwskango Subra Jisu bacha phaike nang tamo sanai nini bwskango Kaitor soyong bacha phaike nang tamo sanai nini bwskango soyong chukna ha phai tong phaike nang tamo sanai but chung jorawo Kaitor ano hamyano hamrodi Kaitor ano rang puisa ganang klaidi Kaitor ani sak sorino kaham khe tondi Kaitor ani busani thinano thik khaidi Kaitor chini dofano khairokdi chung bebak no sannai je chini bakhawo je chungmani je nangai tongman chung bebak no sannai obono jorawo sungno Kaitor bai haksal khlayo sung joto jorawo no osungsani bagai simi wansogo chini kaham ni bagai chini nokhong ni bagai chini dofa ni bagai simi chung wansogo hapono a Kaitor tamonai abono ke chung wansukia Kaitor bai tongnani bagi chung tamo nani nang abono ka chung wansukia but dini sung Musi noro srengjak nai tongo Musi nadi tamo saka bo haini saka
chini sumsok no nakar jadi o kaitor. Kaitor ni bwskang soyong bo basai ma tongka omohai susu kaham tai kri bo sak no sawi mana musi ang sumsok nang bro. Ang kaitor bai nakar zakna ni nango. Nadi kaitor sekang bare na saka ang hamjaknai sa kaitor, ang khairoknai kaitor, ang nakarnai kaitor. Ingka tabuk musi sep kaham mangka jai bo kaitor bai nakar zakhang angke bo joto nangma bebak mana abu musi ni poito tonggo. Abon bagi bo kaiton thanita masangka o kaitor ano nang nakar jadi. Tai chini joto borodok je samung hambiat chaya sumsok khaimar no nang nakar jadi nei po saka. Kristonita ku bukurok chini suri mung bo abahai nang anango kaitor ni thaniwo joto jorowo chen nakar mung sanai koinene khe tonga nango. Tai kaisa suri mung tamu phaike bo haini saka ani loge wo nang phai tong phai di. Tini ni kothuma kahamo chung porikanugo John chapter 3 16 ni simi 18 abo kisan norok nang pori khnarwan amok belai 12 teteba pori khnarwan tamni hungba kaitor sungsar no asake hamjakmani bagai bini songdari sajalano rohorka bini asajalano poito khlainai borok bo komoriawi mthangjak phlai manna tuike kaitor bono rohorka. Praise the Lord, hallelujah. Bible ni joto nislai naithok tai kaham khnathok poito ragruknai kok ke John 3:16 Kriston taku bukurong naidi angro norok na tamu sana nai seng suri mani obo metar kayo naidi tabuk ora ang norono kerengrit langanam musi kaitor no hai nei suri sanka Sinai hathái-o tamsaka o kaitor nang chini logio phai tong phai di nei tamsaka chini logio phai tong phai di nei am muito narakti tabuk oro sengnu kha John chapter 3 ni sulawo tamo kaitor o sengsa no asake hamjago bo bini songdari sajla subrai Jisu Kristo no osungsaro rohorka hamjak mani bagi osungsaro Jisu Kristo no rohorka naidi musi kaitor no sanka tabuk Jisu no sengmanka musi kaitor no sanka surimong ni bising tei Sinai hathái-o tabuk jeng John 3 sulawo jeng nugui manka jeng Jisu no manka Jisu no kaitor osungsaro rohorka jengno methang nani bagai tamni bagai ingke jeng sumsogo kelai tongo jeng deri rokni kok khnalia jeng elambak ni kok ni mote tonglia musi saka apro okok aboni bagai kaitor soyong no bini sajlano rohorka jeng bai baksa tong nani bagai jeng hai borok ang nani bagai jeng bai baksa chanani bagai jeng bai baksa tong nani bagai kaitor soyong no bo bini sajlani bisingtei jengno bobai kereng rekam. Praise the Lord, hallelujah. Kriston taku bukurok tini abang norono sana mucungo jeng kaitor ni bwskango je profile tamono sanai abo jeng wansok nani nango nadi Peter musi nadi bo tamasanka kaitor no jeng bai tong deni sanka tabuk jeng Jisu no manka ani Kriston taku bukurok jeng je pro studio apro hotat sage jeng kaitor ni thani maindia phano pia jeng kaham jinis je nangkukmani jinis kaitor ni bwskango sanka ngake tiniya khnaya 1 বছর ni poro 2 বছর ni poro 3 বছর ni poro phono nang thainai 3 বছর ni pore phono engnai nang poito takhlai okokno tini kaitor tamsaka musino ang kok naraknai kaitor kok naraknai kaitor musi surika kaitor a kok no narakha bono tabuk rekha. Praise the Lord, hallelujah. Kriston taku bukurok jeng sawo dofa fiok jakna ni kok basa ang sudop no fiok nai nisab basa ang sudop no fiogei angkubu kinang renai nisab badani Kriston taku bukurok kaitor ni nozoro phaika ngaka angle okok no obono se puito khayo kaitor se jengno fiok nai kaitor se jengno fiok na ni lama renai aboni bagani Kriston taku bukurok abo hai ko ge je politics khaina nangya akko gya khaina ni nango haitano jeng kaitor no bo poito khaina ni nango kaitor no bo yafari tonga nango kaitor no bo surui tonga ni nango abo bo belai ken important because jeng sawi mano kaitor khlaimia abo hai mungsap kre abo poito khlairok ni bagai ingke okok belai keno joli jaknai nasle jaknai kok bat jeng poito khaini rok elambago porike nugo kaitor chamatkar bahai ke khaika Egypt hani Israel no bahai ke phunuka abo jeng sawi mano Nebukadnezar ni yak ni Daniel ni bisingti kaitor bahai ke fioka abo bo jeng sawi mano
So ani Kristen taku bukrok aboni bagai no jeng kaitor ni thani o wansogei kaham ke surinani nango musi hake. Praise the Lord. Hallelujah. Te chingtini oro kotuma kahambo oro nugo je bono poito khlaya borok bo mazra bersaknai. Bono poito khlaya borok bo mazra bersaknai. Sarjla no poito khlainai borok bo muthangjaknai bo kaitor ni bwskango ketal Lamrwma nai pia bono poito khlaya borok bo mazra bersaknai. Kristen taku bukro reading no chung pori kangangke chung muito khainani nango. Chung muito khainani nango chung chini takuk bukuk rokni bagi surinani nango. Tani bagi elambak serai-serai sawo Jisu no poito khlaya borok bo mazra bersaknai. Jadi chini takuk bukuk rok jadi kaitor no eba Jisu Kristo no poito khlaya ngangke kubino borok mazra bersaknai no. But borok mazra bersaknai sekang chungbo sengsaknai nungle ani mungai saki daraka. Nung ani mungai kotuma kaham da pirka. Batini ani Kristen taku bukurang norok no obobo sana muncungo. Kotuma kaham le bukuk bai piro pia chini tongmungke alada. Amahai borok no kaitor bostum nai. Nok tharo ko kaham sawa pia nok thani pataro ke tongmung sitara tongo. Abohai borok no kaitor bostum nai. Aboni bagi no belai important ikake we have to be living example. Jeng ketang Jisu Kristo ni saki renanan yang o besak bai sini tongmung bai. Abono sono kubui kotoma kaham dirima. Praise the Lord. Hallelujah. Ang bagian Kristen taku bukrok tini jeng surinani nanggo chini taku bukuk chini jati gusti rok ni bagi jeno borok bahino Jisu no poido khlainani bagi. Te borok bahino Jisu no yachaknani bagi. Tai jeng sakbai tangbo chini tomung sa mungno selai kaham ke tongan nanggo jeno Jisu ni a mungno saki remanatei. Praise the Lord. Hallelujah. Abani Kristen taku bukro kisa dia woi nalayana tini ni o reading rok no. At dia mani sekang ang norono buno sana muchungo second reading. Second reading tini ching poriwo 2 Korin 13 ni 11 ni simi 13. Orobo belai kena kena toksau. Jeprun norok ni bisingo kaglai mong phaika ngangangke thansa englai di. Kok baksa englai di. Kecang ke thansa ke tonglai di. Tamsaka kha thansa ke tongke kaitor jengbai tongnai. Kaitor jengbai bahai ke tongai mana ingangke tini Paul oros sananayo je norok jepro kha thansa ke tongo kha baksa ke tongo norok jepro pal baksa ke tongo kaitor bo norok bai baksa phai tong phainai norok no chubachu khlainai norok no hamari renai norok no fan renai nei tini Paul sanani nayo. Abon begani Kristen taku bukro jeng motha thansa ngani nango. Jeng kha baksa kha thansa ngani nango. Tini ni ode ama rokno tei padi kisa wansogei nalaya na tini ni ording rokno tei. Jeng hai na hai jeng nugo Musi kaitor no logyo tong phai di hnei koikha. Soyong kaitor Jisu Kristo ni bising tike jeng bai tong phai kha. Tabuk jeng abono saimono Jisu ni bising tei se kaitor sak mang jeng bai tongo. Jisu Kristo ni bising tei na kaitor tabuk jeng bai sak mang tongo. Amerikani Kristo ni takuk tai bukuk song ang norokno tai kisa kogbo sanani muchungo. Kebangma bororok Jisu no tabuk poito khaina no kibiwi tongo. Ang mung sana muchungya. Jisu no poito klaite no borok tabuk amaha hinai sanai tongo. Jisu ni mol paika muthangjakna ni bagi Jisu ni mung bai tai muthangjakya hinai sana tongo. But Bible le serai sawo Jisu ni bising te se muthangjaknai. John Jodoni soyo pasaw bini bising te sen batang sakhlai. Tabuk samong ni cair ni baro pasaw bini bising te sen batang sakhlai. Tabuk jeng kebangma Bible elam bago nugo je Jisu ni bising te sen batang sakhlai pia tabuk omahai phatra rok phaika je Jisu no poito ta khadi ni sanai rok. Padani Kristen taku bukrok borok sorawa hai ni sengo ya phang bechap ni simi malaki jora aro Jisu ni mung da tongba. Ang sawo tonggoh nai bahike Jisu sakbai thang saka John chapter 8 ni 58 to botam saka ang norok no soino kubi kok sawo
Abraham o sengsara ace sini sekang no ang tonggo. Abraham o sengsara ace sini sekang no ang tonggo nai sabusa Jisu Kristus sao. Ketabuk ano sadi Jisu Kristus kok tatal sanai borok da. Tini kethamsa ketar kaitor no tui cheng moitu klayo ka okok bo samana nango je Jisu Kristus ya semai kecamot tonggo tangni kering nai tonggo bo Bible sungo serai sao je ang Abraham ace sini sekang no o sengsaro tonggo. Keceng o elambak ni kong no nuwag tabuk yafang ek ni sabiso. Faidi cheng no kosol ke borok bunu surok no tak layana. Tabuk okok no borok tamaki wrong interpretation kaika azagao te khoroksa tongo azagao te khoroksa borok tongo ama tongo afro borok pal tongo hambagi si chungno kosol ke tak nani so ara ama bo krei ara babu bo krei ara nini ke bo krei azagao tongo kethamsa ketar kaitor afa sajla tei pola kata afa saka sajla tei pola kata no faidi chungno kosol ke chungborok tak lai nai ne amuse abuni meaning amose aboni meaning pia tini borok abono hamia direction te eba wrong eba chaya direction te borok no hemlogui frangui tongo barani kristen taku bukura ang norok no abono shana ni muchungo jeng johon ek ni ego porikenugo kok ya fango tongo akok kaitor bai tongo te akok no kaitor word eba kok abo kaitor akok kaitor bai tongo te okok no kaitor ketabuk jeng Bible porike nugo johon ekni chodowo tamo kok mang enggei bo Lamrwma khoroksa ni bisingtei achaika akok sabo kaitor mang enggei phene sabo Jisu Kristo ketabuk ya phango singnugo kok baino kaitor o sengsano snapkang ketabuk akok se kaitor ngke tabuk akok mang enggei achai phene sabo Jisu Kristo ketabuk ya phang bocabo kaitor krida semai kecambo kaitor krida norok sana i kaitor tongo ka kaitor sabo tabuk semai ketalo Jisu Kristo ani Kristen taku bukro obonote kisa confuse ngobat muitu naragana ngo Bible do suno sajat tongo kok mangangai phaika o sengsaro sabo Jisu Kristo ani Kristen taku bukro abamena kethamsa ketar kaitor borok obo miliui samung khaloy obono no Holy Trinity KAITORNI samung tongo, sajlani samung tongo, hola ketarni samung tongo. Abon bagi kethamsa ketar semai kecamo bo tongo, semai ketalo bo tongo, tabuk bo tongo. Tabuk bo abo exist ngo. Praise the Lord. Hallelujah.